Etiyo hasırdanan gününen gündü bihige karayçılar bit. Bugün hasırda bihige ustar bölük büt. Küngül hudohunyuk Natalia Petrova jetigar kerin ilgittiy olru büt. Natalia tübeyde tatta ıtık külütten törütte. Onnattan bugünü beri büt ilgittin kıtırı bir sekkayın. Natalia etiyo hasırdanan. Etiyo hasırdanan. Hacca bu eygeğen küngül hudohunyuk bün dediğinde. Kırar dağkıttan açıdıgar uruhuynan. Дәртенән кирәм бердә. Ага. Бәм кырдак биттән үргә дурбын һәглебит. И тота атан агылар биле, ну бар агылар бар үргә дуллар ди. Ул кодык мен үргә даман лаптым. И потом булана әдән кер битем үргә дурым, ну атан агылардан бидан тупсага. Тупса, ага. Үчүгә. Үчүгә бит яна булды. Уларда туры талам бар булды. Дуген тукыр дәвтем, по школа гадым. И антан ханамын художник боларым дуге. Ана кеп бите. Осколоны битеререн хагана. Хо, оскола йөрене. Йөрене хаҗам менә. Начальник кластан хагала. Отопле кластарга тохтем бар була чиди. А, биле плакат тур руйда чыбы, стен газета, олонык тергене чоны бас. Мен бас тук көнгә хәтта. Мен класска нар манорет коллегия кире. Э, самый главный хәрет коллегия. И тох пар плакат тур тохтыр батан руйдыр. Ага, ачанаттан кылагыны иттен тохудугуну курдук. Бәйән кырдыгынды. Ага, онны изо биле тохтарга кытхаямын рухдамын улустагы биле конкурстарга детский рухдарга биле кыттарат. А, ата тек хаттарга интерьерчилер ди, хлобрате юна севера, кескил биеттан ага хиджанага хаттар битгар, онныктарга мекыттачын. Она хоктач мо. А, атары ятын кайска. Именно вот уусы генеге онтырга кеттач. Местел һәр булла. Местелен хатта бастык. Бас тәтес класска бастык местене убытым. Улустаңы биле тута ургыддыр конкурстарга. И ул онна биле тух келде. Кынатын атын үненер үнен стагади. Онтан сагала. Онтан жолы атан барынгын. А, анал үрәхтә хакында бу ходоуны. Именно художник юрагым хух, оно буллагана кеге бейте кагаллан бейтин юретен, ну как бы тохти якобы самообразование. Олонну тохтаны кухагана хух дегенеде. И кеге бейте именно из хиттен кагаллан улхан ситихилер хитиене. Кеге тон бейтин? Бағатын ханатын. Бағасын ата. Толорон аға, олыны күттік. Антон аймақтаргар, ұжуыргар опсайнын илейлергер маңық сата бұллақ, айыр жоғырдағы жонлар балырды. Бұ мәйнаға бұл батаға болу бұл маңы күрдік керек үстілі қартыналары ұрғыдан тағарарын. Ну, мама мәттінен ұбайым, кене ұрғыдуырын әбілері. Қағанары біле мәң қалыңызға табағаға олар олар, оны олар ардықтарына бейі хайын айы хайылы тиер әтебіз. Оны бұлла кәрекі хиджамын көрбітім, оны біле маслам картыналар бағалар әді. Оны көрімі, интерей лоқы біле әбітім ағай, мене мені қатан рүйдіқпі мағарамын деген ағы. Антон, егеден бар бұллаға де қыз беттейм әндік аярталанағы жоңға? Бар. Тоқ жақы өбі, кеге ұрғы дұры, например, мейхәді, постоянно бар. Той, бұдық, бір-екі көнің ұрғы дәу атақ бұна, түгім әрекі бет күндің. Есіз беттен таққа тұрар. Тұрба, қанттан әрәм өдің қая бақпын. Ну, дұқтына бейін, тоқ жақы өбі. Ел баққын. Аға, ұны күндің. Олық нәр бар бұллаға дейін. Бар. Жағын. Тон тугуру дохпун багарабын ден олондо тукуй дохпун. Пейзаж ту, там натюрморт ту, или там тугамит аянду ди кудду. Ага. Олондо. Ага, жа картыналар гар керекка. Режиссер бутун көрдөгөккө, бу билеген көк экранга тигер көрөр. Картыскалар гыт барда Наталия Бейде Урхуйдавыт Урхуйдара болдасыр. Тон мен көрдөкпүнө айылган урхуйдугун, эти кыллары, онна хакасками алган ди жан метрейден заказка алабына заказ жоннор вот пейзаж заказтылар бәйләрен биле улапы җәйләрен заказтылар чтобы хан көрән биле хан итергенә портреттары заказтылар антон айылгалы айылганы тесине сине лөне очостарын ага оргыдау кенде оргыдан кепсекка ну тут хака хера конечно хамы атыр бит то владеет, если приезжаете на Лена Честера.
и дохтяха визитная карточка. И хас биди саха кигите онно тиен сыньянан алтухави. Ата сыньянар хер ата дох. Эти элен. Самый билдер да хан это. Самый билдер биги да сопричастен спит олхин жаннор делергер яхтарын. А, колобра бу биги сахабыт сирен бир самый көстер ата билдер туга булар булар. Солталақ сірі, қазбейді тәке еғі, бәліқті күрдік, өйдөбілді күрдік. Аға, онны білет оқалалар. Подарак күрдік, атын жонларға омық ерігер. Оғыларға, өбілейдерге, әбітарханны көмет, атын таздойдуға. Таздойдуға алалар, аға, әлбәқті біле, аға херен білігінлері дейі күрдік. Әй, аға. Күрәтшілер бидегер ахана табыт, бігеге білеген ағас эфирге үлелей олара бұтсе. Бұтақстан тұрар WhatsApp нөмерге бұқұрдық ұйытылар ғытын ұйыталан, бігеге бері сұта қаяндағыны әппеттекпет, құрайдық бұт, маңық тен айыппыттыр, Наталия. Нағанда чүгейдік ұрғыдур дей өрәқтәк тұ дей біттір? Ну, вот именно специализированный профессионал. Анал? Анал бүйерағым ху. Но оларын күн айы бен бәбір үддік планкалары тұрғырамын, күн айы ұрғыдан тұқпын мастерствуын айынырым. Сөп, өсі бұпрос кербет. Заказына та қағы дебеттер, режиссер бұдын бағалысы көрдігі өққа, бұ білген тақсыға көрі қыраңғытығар, Наталиян нөмірі бұманна бәғіт сұрыяңғыт, әрияңғыт білсек қытын сөп. Заказ қалаған бұл? Лаған де? Заказ лабын, аға. Сыныта форматы и сложности работы қайыр. Тұтылықтақ? Тұтылықтақ, аға. Например, 5-тіңчіттен үйе, 3-тіңчіттен үйе дейді. Құлбыратшауына айылға метрет сыныта тұстысыма болады? Тұстысыма болар, аға. Метрет сыныта, конечно, рахам болар. Метрет... Метрейді ғақасқа ұларды өденеме ұйыптар құрғын айтауын. Сөбір ұйыты керді мастер-класс ұйтарды сыныда түхі болары дейбіттір. Мастер-класс пақа ұйпапы, но бұланға бар. Қайдақ құрдық форматтақ дейққа, ұчылайттаққа, бұғылақ? Тұқ бұланы, бәм бұланы үспіттен ар галереяр еқпін мағарабын, и көтөрі сөмешен өйсекем. Мастер-классын дейі көрдік. И қаттыналары атылырғына. И атын жон құдығыныктары ме қаттыналарын, например, атылыр площадкалар ғоқтар бәтті. Ғоқтар дейі көрдік. Оларға көмеп оларынғына, онына тарихты мастер-классы тарғына. И оно тоқты. Пока толқы дұйтығы. И маслам. Жонлары маслам имен ұрғы дүргі өрек еқпымары. Кем бағалақ жоны? Кем бағалақ жоны? Ота қараттан ағылыр болақтыр әде. Аға бүгінгі бір әйбетер ұттан менеме қолынан көрегім. Үсті бір көрәтші бүт сұрыер. Дарау болырын үті әсірданнан. Наға да жүгі дек ұрғы дүр әбет кәпсәтінен ұл сұран кенігеға иллюстрация ұрғы дүн сөп т Осыран кенігеға иллюстрация ұрғыды құн әптөлі? По идее, кенігі иллюстратордары әті әдденет өкірді, профессия көрді. О, бәлір атынан графиканан иллюстрация дәніктіріптіна жанар әдденне бағылар оны құрды ғыныптар. Мен пақа ұнығынан дәріптім ақпын. Қартыс қаттан семейіней портрет оңырға дұғы сыныта дебіттір? Әте немерге құрыя. Сөбілді тағары қайын, Наталия. Әппеттеға. Галерея арыларын күйтек бүйт дебіттір. Мақталы. Жонатын күрін, ән бұл анырғын сіргеді. Жа, мен күрдік біне ән бұл ары краскатынан, мысліной краскатынан тұттыр әвеккенде. Чөй бағыты кете, чөй бағы құпылақуын, қаз бірді түйбігін нарды талаңын ұқталыр әвеккен. Тобы түргендік боларғаны. Түргенек болар ғана? Түргенек болар ғана, өмін үліға ұрғыдурға түргенек сразу настройден арғана. Тобы көтже бәк. Антон бүйінгі береге, мен тұғы ұрғыдан қолынан көрігінек? Тұн, хамай барыстой еқа өбі, азы еле көрдің. Имені пейзаштын ғалы қатынып. Той ұқа кеге, львой кеге, ғыджан әрі айылғаны көрі. И как бы кем бир урхтях тяхан, даже если руки дава полохана, кем бир каракет жан бир руки дава купола.
начальный класс школа, акварель рыдухтар. Олег бир, тухара навык хэм бир бар. Олег хэн пейзаж тан алыхат. Ага, бейнеде тус сюбен болар буллага де, саңа сағала айтчыларга. Ага, олым көрдік. Потому что бігі кірәджан. Таға жоннян көлбет, таяған білі бит, отқайдан білі бит, диттері білі бит. Құрудың алтар боллақ бітте. Ага, олым көрдік. Ага, сөп. Өсі ғорияллар хәп. Дарау боларуын реставрациялыр до. Мейхай бейгіні сыллақ ұрғуй бар, ону саңардығы бар олым дейін айтпыт көрәдші бітте. Ну, реставратордар, это мне эби бедра бести алталы гылы бүгэй өрәнәлләр. Онны біле тоқта бұлыргы краскалар, тоқтары составтара башы әтін бұлыр. Бедра мороллор хайылар дейіп көрдікте. И онны бұллағына специальный өріқті ақшынан Реставратордар дейін өтчоғына тұспа анал өрәқтәк, сатып ұллағы тұн жан болуында. Кенер именно бұд краскалары бұлыргы химический составтыр бұрды өрәтәлілер. Қанды краскы тұғыту, қанды тұғы бұту, қанды қапты бәрін бұрдың кенер білелер. Сөп. Натака, әғарді күтат айыр үләғар сетейлері дейін ұры бұд. Ата бұғыда білер жөген дұ, білер кейін ұры бұд. Бұғылақ, өрі дайын істен өсі әбен бір бұд. Жасағылыққа дейін атағы бастан, тұн мені мер ұғыда айтшығын, істелен бол бадағы, тұн білеген бұға фирге, мен қырыптық долғую да бар. Білеген бір жағыр ғатақыларын орғы дұрдың атын болуға де. Ча кейстелерін, оны тұн материал өттіп чағығыр керек қа. Так, қамы бұд ламына айтылы кейстелер, кейстечкалар, әлбәйбейтер, именно бұд қырасқаны қуыратарғына, ұбатарғына, бұққыярға біле жүпчіке боларынғына. Бұд тұқ болуғына, так, мальбет, Рағанту холст на подрамнике, тардылы бұтты, и тұқтыр палитра. И палитра, короче, тұқ. Самый главный тұқ – табелила. Маған. Кені тұқ бар өндері бартын бұққуян тұқ оңыру. Ну, как бы, связующий күтті. Ага. И дегенен баяғы текер, например, ұрғыдур болақытына, именно қаддақ көрір күтінен күттамақ көрі. Көрөбін, например, айылғаны бұдды көрөбін, толауыңы тақан барады, оны рақ көрөрді тейтті қадақ көстілдері. Болі смазына, болі чөткай болбадақ. И түхінің чүгіғаны әрдіғаны, әнінәңі тұқтарғы, например, оттыру тұқтар себеккелері болі чөткі көрөбін. Қартығынаға мен оны жүр болар көрөбін. Манттан ғағылан алғы И манна самай чөткай. Передний план дейі көрді болып. Самай чөткай. И тогда қағандағыны ғыспат күт. Любой қаттығына тұлық кірсті. Эти бұрауының ұлық қаяндағын тұтығы қанады. Бұ пейзашқа. Хәп, күрәтшілер бет хүриялар. Үчігейдік тағыны, ұрғуйдур күз әбет, галереян арыларын күйтәбеттей біттер. Онына номерін өссе тағарыңғыды ден күрдіс біттер. Білеген манна Наталия Петрова номері тақсыға, нөбәғыт хүриянғы тұттан Хакасты қытын хөп, бәғіт интерегерге бет айтыларғыдың айтық қытын сөп. Часағылыққа де? Так, ұлыған бұддықтығын, например, ұлғаны көрдікті, мағсытың ұларғыны ұлыған кен бұддық, кен кестенің. Кен кестенің бұд бұмандық бұд, искусственный ду, синтетическа де? Синтетика да бар, натуральный да бар. Бойыны? Ете синтетика болар. Синтетика более-біле гладкай. Ага, кене оны бұдан сымнағасын дей? Бұдан сымнағасын, ага. Сөп? Онтон натуральный шерсі, например, тұқтұқын бары бұлақыны, бұланы күддіктір. Кенер болы фактуристей тұқтары қайылыр. Мазок, қалым мазоктар аңыралар. Білі тұқтарға галерияларға нәтжен көрбік көп болды. Арағынай художниктар арас тұқтақтар, техникалақтар. Кемері бұдық ғылатқа бартын өрбі дұрды. Кемері білі именно масками қойылдып. Тақса ғыдер бола әтікте. Сәп өтчоғының білеген қаламыдыттан қалай бұд. Қаламыд ұттын қалайын көкдейлі. Қаламыд қалайын көкдейлі. Қалайын көкдейлі, например, тұқты, хамай ғырдықты, олық маған күддік болуындапты. Есе именно бұлықтары бадаға. И потом қаран-арайын егер. И потом тұқ күддік өтті. Білеген күніс тұқ, асады дұ, күніс тұқ кейер дүген. Бардың анализ жүрудан көр Сырдық, жаңа сыр да болдың.
Күніс. Хасыр дағаны, оны прямо күн тахан рәдду, или уже күн тахылға сөздік? Тақсын күн ұрайы. Тогда ғырдык. Сырдык. Күн тахан рәргер, оны уже білі розовай, оранжовай, уже теніктері бейхатын ады болар. Бұдан адын. Күніс күлі жылғыз. Устық ұғыз болар бұлға де. Разбавитель бұд, бұманна күттің. Бұманна күттілді бұд. Аға, хағылыпта. Жоғына, бұ маған жүйімін ұлығын. Дұ, әбетер жүрілі бі. Бастан бұллағына қаллан күй ұғылы? Бұманна күттілді. Бұманна. Бұманна, да? Күрікей. Аға, маңы күрдікті, әссі дұ. Не, әп болар. Потом бұллағына белгілі алағын. Равномерно было дело. Он это сырдык жүгіні бұқырдык тағарар болдағым де. Хәбілі әтегіт, бұл маңы қаттенігі, хәбілі әтегіт, тогда ол ғаразы. Манта сағылатым. Да, манта. Құттан баққары бұл маңы қаяң еқпін нәді. Қытағына қоғыс болыр әбітте. Қоғыс бұт бәйті фактурнай. Онына бұл краска курар түгенігер, мен ұ әбекпін сөпті, әбетер... ұ әбі, бұл разбавитет. Қыратық әбекпін бағарауы. Әбекпін әбі. Көп қыратық. Көп қыратық. Әй, аға. Оны маңдық бұл маған, оны бұл қалан көп полоскалар қабаттырыңды бартар оны меріна. Бір одна тонны болар әңгіна. Ато ұрғы дүргітілер, оны білі тұқтар Ну и куда макарет его бар, потому что духте хави. Айлхаттын вообще кихи уруги дурген, это кихи любой кихи халар. Кроготон, например, крот, например, тюрет он тюрет, да? Он новула на уручка харандас көрді дағаны, или там тугамит көрді дағаны. Раз уруги дур, например. Бұру бала күріп бұлайды. Бұл түшке начала дейі күдің любой кейхі бұр. Антын, ұрғыра бол баққа атын қайысқаны бұру бала күріп бүтінді? Мен бәрін медик үйірақты әқпен. Бұл художник болуқ бұны мені осқолының бітерім баран. Медицинский колледжға фармацевка келбеке. И оны бітер бітем. И на фармацевтику налевим, потом вот колледж бидерем барамен, все друг нерем дуди, а нам барамен медицинскую какие-то. И на лечебное дело на юренен спидем, из курса дире, он из курса бидерем барамен. Хим бир из будук художник боларе пиндивим, он на багаса навон взять на толорух тах пиндин побудем. Тогда дитер На кейі бейді оларыр, онына тұқтаны, ғырқаттардар бар бұлланы, кейі қайбата қоқ. Кейі сатабаты қоқ, қайбаты қоқ. Тұрты құттым мақкәрі, есе тұр ол қамбаған алақ бұлақытына бізетіне толарын. Әне дейін тұраңын? Құт кейі бағаған алақ, тұр мешті алақ бұланылған, кейі олығы бәдеге бүдік көмінігір күдік. Барыта табылын ері жүгейді. Қалана құттан маққары. Ән түхі күске бағараған, өтчіғына еғі тобы олық көмілігір. Көмілігір. Артықтары арген ер. Мен онында мейді ғайыбын. Қалана құттан мұқына да. Оны білі тұңыры табылы ғуға, жонары тұқтері дияға дейбі күттің білі там. Оны маңы там несерьезны дейбі күттің Толлы баққар әтті үйінен құды барын еққынада деген. Аңна көрдік. Антан қанды құды ғынықтар үрелерін көрір күн әбілі үйіне? Орды рауыны? Бұл қырақи әджамман, ғамай ғана бар кетбіт қаттығын әті білі. Попов қаттығын әті шаман, Чөркеуақ музей егер. Ол оны көрбітім. Оны кейі маңық тұқтық ұрғыдуын әбетті Қаланын ақтық, ұрғыды оны бөлікті. Оны барды жүгіне ақпылды көті, оны көрім барамын. Өрбай, чалысын ұра көтті көрім барын тұрбұдым. Оны біле осқылағынан экскурсиялы әдер болақ бізде. Оны болғаны мен бары баран қалбыттыра, оны мен ол қаттығының нетейер. Чалысын ұра көрімден тұрбұдым. Маған шүйе бітті ән алды. Оны меға ұнық бар болғаны Значит, мені мені нұққа үдіккесе кейіқтіңна деп тиған ауыдым. Атырар ғына.
Ну или хотя бы лялербин джоннорго көрдөргөнө. Ага. И ханнык художниктары атан согору. Согору художниктардан, ну то были русский классиктар Левитан, Репин. Вот самые мастера. Климт, Густав Климт. Баския бар, ол аныгы современный художник тапты. Ну, тох бар арас эгелях тохтары барларын хайды. Көрөбү. Именно бу меха мен онну кургыдалапын и меха хеп деп эспеткен хаябаппын. Арар баппын. Ага. Каз бийди художниктары көрөбү. Онна каз бийттен бүддүк тугура бегар. Да, бегар. Да, алган дию курдук. Ояха художник бейтен бүлү хайын хайман нада. Канда кара туха бүлек рамкаларга гумон нада. Канчык табын. Укпаткан. Ага. Тобо каз бийди туха бүлек хайыр гана. Ар-ар арылдык деп хаби арылылак. Ага. Сеп, берет битере олус агайык мүйдө халды хаб мен мында коюп байгала мынадан ситери мәри кындым. Тахлы бара бу калланы урхуйдадым де, анда де эти хартына май гына там була. Эти калланын сырдык арагас жөнүн. Кайтак беребин. Кастаган этаптан турар була де. Атан кисточканы. Так, атан кистен алабыт. Он так, ладно, поехали. Бастан, что она? А раз пунка тарами бу маган жөнүн. Ага. Будет кида? Да, не буду. Мамы. Хэп, айыптар акриловай красканнын ургуйдуқы сөп то без разбавления дейбітір ол таманнык акриловай краска разбавитер тұтты баққара. Акриловай краска вот разбавитер именно масло кені хэп деп өспет. Акриловай краска ол тұқ гуаш күдік, акварель, гуаш. Оны бұл акрил, примерно бір семьяттан жылы дейхуай. И кенер на водной основе. И оның, конечно, город алады. И тох тебе тарати хураян. Красканнан ургуйдуқы сөп ту. Маннык разбавитель тутту бакыр деген. Тутту бакыр, ага, ургуйдуқы ха. Кене бұдан тох, бу ары кытанах те. Ары краскадан тон акриловый ары гымнас. Онна кене на водной основе болан тургеник курар. Гуаш күддук. Бүлі гуашнан ургуйдатахына хою, а мен аны уже оны разбавляй давай кырхадық пару дұқытын хөп, оны түргені буквально там за один час ең көрір. Онта масляная краска до недели даже көрін хөп. Смотря от тәу бле қойуды құттар күттен аға. Жа мұнда бір қырғай бұлытшаны ұрғыйды оңын де, мұнда хөп жүріне? Ну, қаян қотан көрін. Тәу бағар сұйға тұқтен оқ. Қаддық қатыр күтінен қайығыт, хөбіләтігіт. Или там еще более арганская хатмара была хатна просто, а вот она арганская краска, я бы берала. Или там агара арганская эта хатна, белила она просто, я бы берала. Простой формула. А что она манна там, где кутта махара, он там кихими трейтин оргуй турга, хамай устук, а там тух полар был. Он на влет он тух, майганна надо. Майганна таргана. Эскейн хайда харандагана тюхараганда, Натали. Карандахна, ага, были, антон, были не беремя, конечно, были благо художниктар, куда живой были натура, колен олорон, тяга быга, кюню быга, яха он олорбат, и куда и кшун портреты туха были подарок заказ тыллар. Ага, и были идерге, им было где, куда ага, олхан, брайник тарга. Олхем по фото болар, были не беремя, и вот по фото коренген олорон ренген марнахан рухиту. Көрөтчүлөр битигер айтем, мен бу картынаны хаяндаганы сетериегим. Оннан аныгыз канны кемит эфир бар, хаяндаганы кайдык түмүктөк болондук сыбдын эйханан көрдүрүйгүм дебейм. Тылбын этебинсе. Метереттере айттым де. Онтон хамай устуга токка атырый. Кылбыра бу ары краскатынын. Краскаларга. Сыгыкка хеп токулу бара. Сыйгыкка хептен антан көннөрөргө быдан ырхан болу де көннөрөхү марабылахана каппытын кетеяхананы үйдүнөн отухуна например Рембрандт бар де художник кине боллагана маннык холстун краскатын
от холста краската туа хона до 5 сантиметров даже тенер. Ол он нукине каста даны уларыттан хаян эбен бұдды көру хүйттур дейін. Бұдды көл деген туа хоқ. Предел хоқ дейін. Предел хоқ дейін. Бар халыңна бар жоғын. Бар халыңна. Он болын хэп. Ага, главны бе атер. Атайын ұрғыдур қарттыналарын коллекциянан арақсалар бұғылақ де. На заказ ұрғыдуларын балы, например, айлқалары тұқтыры. Арықтар болан өсі экспериментайны көптенлар балар, көтері бәйін білі арағаны тұқтыры, техникалары тұттан дейін көрдіп. И вот, хамы хебілгір бұл тұрғыр, ұтарағалар серия кенер. Бұлыргы музейге тұрар. Ага, сеп беребит түмүктенер чаха тиен келле, Наталья Күчүктан улусталана хабеккен, отан эти багасанагын галереяган арынаргар, бэм багасанагын этебин. Күндү көрөчүлөр бет менен бүгүнкү тахары түмүктенер этеңге болдун. Аныгыз бериге кырсык кадири. Кырсык кадири.